David Abdón Galeano Oliveira para las palabras alusivas a la ocasión. Mba'éichapa aitei horyvéva opavavetévape, moite oguapy hína mbo'ehára Primitiva Avila de Rojas, ha'e omoakã Ateneo rembiapo Hernandarias-pe, avei ko'ápe imembykuña mbo'ehára Jesús María Saracho, mokõivéva omba'apo oñondive ha omotenonde Ateneo rembiapo, avei opavavete ápe mbo'ehára ñanemoirũva, omba'apóva, omombaretéva ñane ñe'ẽ guarani, ko táva porãite ha'éva Hernandarias, ha upépe ahecha pe héra ypykue, Takurukuku, héra guarani. Ajépa, ha ko'ag̃aite peve jaha jahahápe jajuhúta gueteri heta táva opyta hague mandu'arãme pe táva réra ypykue. Kóva peteĩ mbo'ehao tuicháva ha Takurukukúpe héra. Ha péicha ñande jajuhúta heta táva ñane retãme, ymave héra guarani upéi oñembohasa va'ekue España ñe'ẽme. Ág̃a opyta pe ijyképe jepe pe táva réra teete, ojekuaa haguéicha pe oñemopu'ã ruguare. Che ame'ẽ che aguyjevete upéicharamo ha che vy'apavẽ avei, ápe mbo'ehára Primitiva, Jesús mbo'eharakuéra, ápe ñaiméva ko pyharevépe, temimbo'ekuéra, oĩ ko'ápe omohu'ãva hína iñemoarandu, oĩ omoñepyrũva avei, pe omohu'ãva hína mbo'ekuaahára, licenciado, licenciada, ha upekuévo oĩ avei umi omohu'ãva pe mbo'esyry peteĩha, ojekuaavéva oñembohérava guaraníme mbo'esyry kuaaypy, curso básico. Ahecha ko'ápe pende rogaygua, katuetei oĩ pende ijapytepekuéra, pende ru, pende sy, oime'arã katuete omendáva ha iñemoñaréva, opavavetépe upéicharõ pe maitei horyvéva. Ou chendive ko árape chemoirũ Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape oguapy amoite huguápe hína mbo'ehára Porfirio Orrego. Ehupimi nde po mbo'ehára tanderechami. Porfirio Orrego ha'e hína viru ñangarekohára Ateneo-pe ha oĩ mbyke rehe tembikuaajára María Antonia Rojas, epu'ãmi María Antonia. Ha'e pytyvõhára Ateneo-pe ha avei omotenonde Ateneo rembiapo táva Ka'asapápe. Porfiria avei omotenonde Paraguarípe. Ápe oĩ avei che rembireko, ha'éva mbo'ehára guarani avei, Sabina Núñez. Ore roju ko pyharevépe roime hag̃ua penendive. Jepémo asaje'imíma, haku, jepémo péicha ñaime ko'ápe vy'apópe, tuicha mba'épe oikóva ko árape. Angete jahecha mba'éichapa pe ñande poyvi oñembohasa peteĩvagui ambuévape. Umi oho mbeguekatúva ha ombohasa umi oñepyrũramóvape hína. Ha pe poyvi pytã morotĩ ha hovy pe akóinte oĩ'arã yvate, ha ndikatúi opoko yvy, ha ndikatúi jareko péicha péichante. Upévare oje'i he'i haguéicha ápe mbo'ehára avei he'i tekotevẽ jajepopete hatã, pépe oĩmbaite pe ñane retã rembiasa, pépe ñande ñaime, pépe oĩ umi kuña ipyapy imbaretéva, heta oñorairõ va'ekue ikatu hag̃uáicha omopu'ã jey ko ñane retã. Peẽ peikuaaháicha oĩ va'ekue mokõi ñorairõ guasu, peteĩva jaikuaáva opavavetéva Argentina, Brasil, Uruguay, oúramo guare ñande ári, oje'éva ichupe la Guerra de la Triple Alianza contra Paraguay, ha upéi katu oĩ pe ojehuramovéva, hérava Guerra del Chaco, Bolivia ndive. Ha pe ñorairõ guasu opa rire, pe ñorairõ péa péagui huguyvéva ndaiporichéne ko yvy ape ári, ñane retãngo imbovy opytáva. Del 100% opyta 10% ñane retãme. Haimete ñande jukapa hikuái. Ha pe opakuetévoma pe ñorairõ, omanóvo López, upéi hemby umi kuña, hetave umi kuña ha oñepyrũ jey omoñemoña ko ñane retã. Péva pe akóinte imandu'a Francisco el Papa, he'ívo la mujer paraguaya la mujer más gloriosa de América. Ha ha'e oikuaa porã. Ha'e heta omoñe'ẽ pe ñane retã rembiasakue ha oikuaa porã pe mba'e vaiete ojehu va'ekue ko'ápe. Che akóinte pe aikohápe chemandu'a jepi pe ñorairõ guasu oikórõ guare ha pe guaraníme voi ñañe'ẽ. Péva pe ñanemopeteĩva ha péa ñande jaipuru ñambohovake hag̃ua umi mbohapy tetã oguapy ñande ári. Ha che chemandu'a jepi umi kuña. oñorairõ va'ekue Piribebuy-pe, 12 de agosto de 1869. Ojejukapávo kuimba'ekuéra, ojehapy peteĩ tasyo, peteĩ hospital oĩhápe heta hasykatúva, umi apytépe brasileño ojehapy péa ha pe ka'aruete rupi osẽ he'i oĩ he'íva sa, sa guaraníme cien, oĩ he'íva hetamie, sa'imive, ág̃a oñemombyte oje'e cien mujeres, sa kuña, ha ha'ekuéra naimbokái. Ha'ekuéra ytaku, ha'ekuéra ita, yvyra, ha pe liméta ja'e ñande guaraníme botella jekakue. Péva rehe osẽ ombohovái hag̃ua umi brasilerokuérape ha amo ipahápe ohasapa hi'ári hetaiterei upépe ojejuka ha umi ami kuña oñe'ẽ va'ekue guaraníme. Umi ndoikuaái mba'e añápa castellano, mba'épa inglés, mba'épa francés, umi ndaipóri ko'ápe. Guaraníme oñeñe'ẽ. Ha umi umi kuña upéi oikove jeýva pe ñorairõ guasu opa rire, umía guaranimete voi imemby, omongakuaa imembýpe, ohekombo'e imembýpe guarani ñe'ẽme. Ha umi mitã'i omano va'ekue Acosta Ñúme, 16 de agosto de 1869, umía mitã'i oñe'ẽ va'ekue guaraníme ha'e. Ndaipóri umi apytépe oñe'ẽva inglés, francés, portugués umía. Pépe omano va'ekue ojejuka vaiete va'ekue umi mitã'i, umía omano oñe'ẽhápe, ojerurehápe ani hag̃ua ojejapo hesekuéra mba'eve, ani hag̃ua ojejahéi hesekuéra, ha'ekuéra ojerurékuri guaraníme. Ndaipóri pépe icastellano ñe'ẽva. Pégui ñande jaju hína. Péva ñande, ha pe heraháicha gueteri takurupuku. Tuicha mba'e hína pépe oĩ pe oñeñongatúva, apeguaréva, ymaite oikóma va'ekue ko'ápe. Ha ha'ese avei peẽme jajumiévo ko'ág̃a javy'aiténgo ko pyharevépe Hernandarias-pe oĩ hague rehe heta tapicha oñembojáva oñemoarandu guarani ñe'ẽme. Heta mba'e oĩ pépe ikatúva jaiporavo ñañemoarandu hag̃ua. Ápe og̃uahẽ va'ekue oiporavo hikuái guarani. Ha péina ápe mbo'ehára Jesús, mbo'ehára Primitiva, ambue mbo'ehára hendive kuéra omba'apóva rupive, oĩma omohu'ãva ha heta ary ko'ápe oĩ jepe tapicha kuimba'e ha kuña omohu'ã va'ekue avei ñemoarandu Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme. Pe ha'eséva peẽme ko 2025-pe Ateneo omboty hína irundypa, cuarenta años, irundypa ary Ateneo oñepyrũ hague hembiapo. Ha hetaiterei henda rupi omba'apo. Ko'ápe Alto Paranáme, penendive ko'ág̃a, ápe rog̃uahẽ mboyve roime kuri Ciudad del Este-pe, ko'águi rohasáta hína Franco-pe, Ciudad del Este-pe oĩ Santa Rita avei, ko'ápe yvatemiẽ gotyo oĩ hína Itaipyte. Ha oĩve avei Minga Guasu, ha'éva táva Ateneo mba'apohápe Alto Paranáme. Uméva katuete ndajavýiramo, Ateneo-gui ko'ápe osẽ jepékuri 31.000 mbo'ehára, ha umívagui katuetei ndajavýiramo oime'arã posu 5.000 mbo'ehára apegua Alto Paranagua, ha umi apytépe oĩ oñemoarandu va'ekue ko'ápe, Hernandarias-pe, Takurukukúpe. Pe Ateneo naikane'õi avei hembiapópe. Ára ha ára Ateneo ojepytaso ñane retã tuichakue javeve ikatu hag̃uáicha pe guarani ñe'ẽ oikove jey, oikove pyahu ha taimbareteve. Che ahendu angete rojukuévo hína ha'e ape che irũnguérape, rohendu pe Puhoe pe radio ha rohendu pépe peteĩ pépe ojapóva hína pe ñe'ẽ'asãi programa de radio ha oñe'ẽ hikuái guaraníme, ápe, Alto Paranáme, brasilero kuéra rembe'ýpe. Aikuaaháicha oĩ heta oñe'ẽva portugués-pe, péva ndaivaíri, che nda'éi peẽme jajehekýi umíagui. Chénte ha'e peẽme upekuévo na ñamombarete avei pe ñane mba'éva. Ha ápe péa che ahecha ha péa che ahendu. Che ajoypy va'ekue ko'ápe Ciudad del Este-pe, Ateneo rérape amoñepyrũ hag̃ua mbo'esyry 1992-pe. Ha 92-pe aju ramo guare, ápe ahechakáta peẽme mokõi che kuã, mokõi mbo'ehárante oĩ va'ekue ko'ápe guarani ñe'ẽ rehegua. Ha ko'ág̃a ha'e peẽme posu 5000 Ateneo rapykuerépe ombopytáva. Umi apytépe oĩma mbo'ehára, aremíma ombo'éva, oĩ sãmbyhyhára, directores, directoras de escuelas, de colegios, oĩ avei tekombo'e ñangarekohára, supervisores, supervisoras. Umíva heta ñande jaguerekóma Ateneo-gui osẽva'ekue ha omba'apóva kyre'ỹme. Ha péicha umi ojapóva ñe'ẽ'asãi, programa, radio, televisión-pe, ko'ã ojepuru. Ha péape ñane retã poyvi ha pehendu haguéicha angete japurahéi ñane retã purahéi guasu guaraníme. Ñahendu pe polka, ñahendu pe guarania. Ha péa ñande jajapo ñande voi ñañomomba'eguasu hína. Ñande ñamomba'eguasu ñane retã, ñamomba'eguasu pe poyvi. Péa ñande hína. Ha péa ndikatúi ñande ñatĩvo ko'ã mba'égui. Ndikatúi ja'evévo umi ambue tetãmegua ikatupyryve, ipyapyve, imbareteve ñandehegui, ñande ñanembarete avei. Ñande ñandepyapy avei. Ñande ñandekatupyry avei. Ha ápe, ko'ã oñemorandúva ikatupyrýva memete hína. Ha pévante aipota jahechakuaami ko árape, ambojo'a vy'apavẽ mbo'ehára Primitiva, Jesús ha mbo'eharakuéra hendivekuéra omba'apóva. Ha ajeruese, jepémo ko'ág̃a oikóta hína pe kuatia'atã ñeme'ẽ, upe mboyve ajerurétama peteĩ jepopete hatã porã ko'ã ñane irũnguéra omohu'ãva imbo'esyry. Un aplauso para todos los egresados. Ha apehecha ha'ehaguéicha pende rogaygua hína. Ajerureséi peteĩ jepopete chupekuéra g̃uarã. Peẽme g̃uarã. Che aikoha rupi ha'éva jepi opavavévape, umi oñemoarandúvape, heta jey ñanepy'akangy, ñanepy'amirĩnunga, noĩporãmbái ñandéve pe ojehúva ñande jerére ha ñaimo'ã ku ñañeme'ẽséva. Ha pépe opo ñande rogaygua ikatu ñande ru, ñande sy umíva ha ñanemboretia'e jey, ñanembopy'arory ha he'i ñande epu'ãke, eku'éke, terehóke ha emog̃uahẽ ijapýpe pe rejapóva hína. Upévare pe kuatia pegueraháta ko árape imba'ekuéra avei. Néi, aguyjevetémante peẽme che rendu hague rehe ha jahasa porãite ko pyhare asaje.